Oi, ära tasane! Tere! Kuidas teie suhtute töölisklassi? Töölisklassi? No, see loomulikult on need inimesed vajalikud, eks ole? Seda ma saan aru, aga mina olen nendega distantsi, eks ole? Meil on vahemaa need inimesed. Et teie sinna siis ei kuulu? Absoluutselt mitte. Ainuke inimene, kellega ma vahemad ei hoian, minu isiklik teenija. Ja kuidas see juhtus, see oli niimoodi, et ma viskasin maha 300 eurot enda residentsis ja ta andis mulle tagasi selle. Ja teine kord oli veel, kui ma viskasin maha enda Art Deco broši, Kashmir, Safir ja Brilliantid, mille väärtus on kuskil 30 000 eurot. Ka selle ta andis mulle tagasi. See on ainukene inimene, kellega ma suhtlen natukene lähemalt, aga siiski ma temaga hoian. Nagu öeldakse, distantsi. Aga täna on magnettormid, vabandage väga, ma pean minema. Head päeva!